insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Pront? Pront? Mandi, Chiara. O soi Daria. Mandi, Daria, cemût stâstu? Benon. Joi, o soi dute contente. Par vie che vuê o sin ai 7 di Dicembar. Ah, e alore? Ce vuelial dî? Parcè ai 7 di Dicembar varessistu di jessi plui contente che in chês altris zornadis? Ma cemût parcè? Par vie che doman o sin ai 8, e ai 8, par tradizion, si scomence a preparâ dut pal Nadâl. Vignaressistu li di me a judâmi a decorâ la cjase? Schercistu? O rivi a colp. E je simpri une grande emozion a decorâ la cjase par Nadâl. Pront? Siôr Timp! Siôr Timp! Mandi, Chiara, disimi! Scoltimi ben! Vignaressistu a judâ Daria a preparâ dut pal Nadâl li di jê? Mi plâs un grum la tô idee. O rivi intun marilamp! Puarte dut ce che tu pensis che al puedi fâi plasê a Daria! Mandi, Daria! Ve ca che o sin! Scomencìn cul decorâ l'arbul, che a mi mi plâs tant. Sù po, Daria, puarte l'arbul! Ven jù, siôr Timp. Ma ce robe ise chê chi? No âstu mai viodût un lunari dal Avent? Al è un calendari che al mostre i dîs che a mancjin pe vilie di Nadâl. Si trate di une usance une vore sparniçade intai paîs di lenghe todescje, dedicade ai fruts par compagnâ il periodi di spiete de grande fieste. I lunaris di chest gjenar a son componûts di 24 barconetis, in chest câs di sachetuts, scomençant de prime dì dal mês di Dicembar. In altris câs i lunaris a scomencin de prime setemane dal Avent, chest an al è tacât ai 2 di Dicembar. Par solit si cjatin dai cjocolatins dentri di ogni barconete. Spieghimi miôr. Oh, duncje, la prime dì di Dicembar si vierç il sachetut numar 1 e si mangje il cjocolatin che al è dentri. Inte seconde dì il secont e vie indevant fin a rivâ ae vilie di Nadâl. E cui isal chel fortunât che al pues mangjâlu ogni dì, eh? Nol esist un fortunât. Intune famee di plui frutins si fâs a turni. Ven a stâi une dì par om. E duncje, cui scomencial? Eh? Fasìn la conte. Dai. Sante striche di pitiche di pitoche, carobule, asinele, buine vite fora chele. Sante striche di pitiche di pitoche, carobule, asinele, buine vite fora chele. Oh. Daria, no sai, mi pâr che al mancji alc. Sì, e je vere. Tu âs reson. Siôr Tim? Ehi! Ce disistu? Ben, sigûr. E je vere, si podarès zontâ alc, sì. Ma siôr Tim! No crodistu di vê esagjerât un tic? Sì, mi pâr ancje a mi, e ancje cu la cjocolate, no mo, Daria? Ben, jo, insome. L'è Dicembar, un biel mês, ce che al puarte lu savês, il Nadâl cun blancjis monts, tante nêf cun flocs taronts, tant contents son i frutins, che a decorin ducj i pins, cu lis lûs e cjandelutis, tancj colôrs cu lis balutis. Al è biel Dicembar, l'ultin mês dal an, ator dal fogolâr i fruts e i grancj a stan, a çampe o a drete, ai 13 si spiete, Sante Lucie benedete, a çampe o a drete, ai 13 si spiete, Sante Lucie benedete. L'è Dicembar, un biel mês, ce che al puarte lu savês, il Nadâl cun blancjis monts, tante nêf cun flocs taronts, tant contents son i frutins, che a decorin ducj i pins, cu lis lûs e cjandelutis, tancj colôrs cu lis balutis. Al è biel Dicembar, l'ultin mês dal an, ator dal fogolâr i fruts e i grancj a stan, a çampe o a drete, ai 13 si spiete, Sante Lucie benedete, a çampe o a drete, ai 13 si spiete, Sante Lucie benedete. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di contâ tropis balutis che a son picjadis sul arbul in 5 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! Lis balutis picjadis sul arbul a jerin 10. Veviso induvinât? Brâfs! Cumò provait a contâ in dome 6 seconts trops pacuts regâl che a son inte stesse imagjin di prime. I pacuts a jerin 12, ju veviso contâts ducj? Mariute e lis cocis. Tescj e ilustrazions di Miriam Pupini. La Grame Edizions. E je gnot. Mariute e je lade a durmî dopo jessisi divertide a la fiere dai Sants e vê viodût la strie a vignî jù dal tor. Dulintor la sô cjasute, dut un cidin or. Dome la civute di tant in tant e mande il so riclam. Ah, nuie di plui. I arbui a àn pierdût lis lôr fueis e intal ort a son restâts dome uns cuatri verzutins e une schirie di cocis che a spietin di jessi cjapadis sù prin che e vegni la glace. Ai Sants no si à di spietâsi altri aromai che al ven dongje l'invier. Mariute, intal so jetut di rose, si insumie di svoi a primevere, di zuiadis in plen Istât. Al rive l'aiar frêt e dispetôs che si met a tucâ sui veris. Mariute! Mariute! Sveiti, ven a viodi ce che al sucêt ca di fûr. Mariute e jeve in senton. Si sfreole i siei vogluts plens di sium e e scolte chel birbant dal so amì. Ce âstu di sberlâ? I domande la piçinine. Anìn, anìn a viodi intal ort, i dîs chel. Mariute e pete un salt fûr dal jet e jù abàs in cjamesin. Mariute e cjamine dilunc il strop des verzis. Ce pôre! Un spirt! Un spirt! E berle cul terôr intai voi, viodint un alc che i si pare denant. L'aiar al rît, al sofle, al sgurle che al è une maravee. Mariute! Mariute, ocjo che ti cjape! I sberle chel birbant. Mariute e svole vie di corse tal mieç di chê schirie di musatis che a parin spirtaçâs e strîs. E je la gnot des strîs! I dîs ancjemò l'aiar divertît, biel che jê e svolete spauride. Ma biel che e svole vie, strîs e spirts, che al pâr che i coredin daûr, biel plancut si mostrin par chel che a son pardabon, cocis e cociutis, cu lis lôr fueatis ormai secjis e lis ramascjis imberdeadis su pai pâi come braçs in pendolon. Oh, Mariute, Mariute, te à petade propit biele. La mestre i domande ai siei arlêfs di scrivi un teme cun chest titul: Ce fasaressistu se Barbe Nadâl ti regalàs 1 milion di euros? Pierut al cjale fûr de barconete e nol scrîf nuie. In alore la mestre i domande: Ma Pierut, parcè no âstu fat nuie? Parcè che al è propit ce che o fasarès se o fos milionari. Pierut i domande a so pari: Pai, pai, ce cjatio chest an sot dal arbul? Lis piastrelis, come simpri, Pierut. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen, li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Oreluti, cjandeluti e panduti cafè. Jo so same mari, jo so same mari. Oreluti, cjandeluti, panduti cafè. Jo so same mari, Doman e je fieste, no si lavore, si fâs l'ore, fâ l'amôr. Sâstu, Vigji? Vuê o sin ai 7 di Dicembar. Ven a stâi la zornade prime de dì de Madone. Duncje, vuê par tradizion si scomence a decorâ la cjase, a preparâ dut ce che al covente pal Nadâl e a prontâ ancje l'arbul e il presepi. Al è stât pardabon tant biel fâ dut chest in compagnie di Chiara e di siôr Tim. Di fat cun lôr al è stât pardabon dut plui divertent. Pense che a un ciert pont siôr Tim al à tacât a mangjâ di scuindon ducj i cjocolatins che o vevi preparât pal lunari dal Avent. E par pôre di jessi discuviert, al à combinât un patatrac maraveôs. Al à fat fintremai neveâ intal gno tinel par judânus a decorâ ae sô maniere la cjase pal Nadâl. Joi, ce bricon che al è siôr Tim. Però, ce ridadis. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan. No sta pierditi, maman, no sta lâ lontan, lontan.